hästi mängivad toonu palli paremas äärde, aga sealt tuleb korralik senderdus, kaks transi meest lähevad pikali ja tuleb tagumise poisti suunas pall ja tuleb pall sealt hästi ja tuleb 1-0 sealt ära tagat poistist. Nii palju siis sellest, et Levadia rünnakud ei toida, kui seal tagumises poistis, kas oli see Krumlov, kes oli sinna hiilinud vaikselt ja nüüd küll transi kaitsed unustasid mehe täielikult ära selles olukorras. Siiski Siim Luts. Siim Luts siiski on see, kes saab sealt värava kirja ja oli seal meeste ülekaal päris korralik tavapostis ja nii kohe vannakse pikk pall ette. Ja oi, kuidas siit nüüd eksib selles olukorras Rahman Aunik, siit saab Sils minna üks ühele Pareikoga ja lööb, aga ei pea Pareikat siit tõrjet tegema, vaid... Aga väga... Siit minema Sils ja Sils läheb ja Pareiko võtab ära selle ja nüüd on pall võrgus teist korda. Pareiko tõrjub enda ette ja Narva Trans saab selle kätte ikkagi, mida nad siit jahtisid ja tahtsid ning Vitalis Sils esimest korda palli võrku ei saanud, aga nüüd teist korda lööb ära Sils ja seis on 1-1 ning me näeme veel viimast 20 väga põnevat minutit selles mängus. Kristel tuletab meelde lihtsalt tõde, et tasub mängida seda mängu. Tasi mängida, jah, ning... Antonov keskele, see on löögi koht olemas Antonovil. Ja läheb Antonov löögile koha ja kas lõpp posti sellest olukorrast Antonov. Transi loppis võimalus tekimas sealt. Pareika tuleb vastu ka ning selles olukorras Sils jälle. Sils saab palli uuesti tagasi. Tagasi palli keskele ja kas tuleb sealt löök? Oi, kui napilt tagumisest postist läheb see löök mööda. Ja nüüd tundub, et on kõik. Nüüd saab 4 minutit kohe täis ja nüüd kus Miško paneb palli mängu, kas ta rajab viristab. Ja viristab selle kohtumise lõppenuks. Levadia ja Narva Trans mängivad omavahel 1-1 viiki selle